Parte 1. Lo más raro de crecer con mi papá fue darme cuenta, demasiado tarde, de que llevaba años viviendo con alguien que ya no estaba. En mi casa nadie decía la palabra ausencia, pero todo giraba alrededor de ella. Mi papá se sentaba en la sala, veía televisión, comía con nosotros, y aún así había algo apagado, como si su cuerpo estuviera ocupando un lugar que ya no le pertenecía. Yo aprendí a no pedirle nada. Ni tiempo, ni atención, ni explicaciones. Me repetía que así era él, que siempre había sido así, que no pasaba nada. Era más fácil pensar eso que aceptar lo otro, que mi infancia estaba ocurriendo sin él. A veces lo observaba en silencio, esperando una señal mínima. Una mirada que me confirmara que seguía ahí. Pero lo único constante era esa sensación incómoda de hablarle a alguien que no respondía del todo. Como si ya no estuviera, pero nadie hubiera avisado. En la escuela me preguntaban por mi papá y yo contestaba automático, sin emoción, como si hablara de un objeto viejo que sigue en la casa pero ya no se usa. Normalizarlo se volvió una forma de sobrevivir. Si no dolía, entonces no era grave. O eso me decía. Lo que nunca me pregunté fue qué estaba perdiendo yo cada vez que fingía que todo era normal. Parte 2. Empecé a sospechar que el silencio no era normal el día que entendí que yo también estaba aprendiendo a desaparecer. No fue de golpe. Fue lento, como todo en esa casa. Me descubrí midiendo mis pasos, bajando la voz, evitando hacer ruido para no incomodarlo. Mi papá seguía ahí, pero cada vez más lejos. Olía distinto. Sus respuestas eran más cortas. A veces no respondía. Yo me decía que estaba cansado, que el trabajo, que la vida. Siempre había una excusa lista para no mirar de frente lo que pasaba. La adicción no entró a mi vida como una palabra, sino como una presencia muda. Botellas que aparecían y desaparecían. Sueños interrumpidos por golpes secos en la madrugada. Conversaciones que se cortaban cuando yo entraba al cuarto. Nadie explicaba nada. El silencio era la regla. Y yo aprendí a cumplirla. Me repetía que mi papá ya no estaba, pero lo decía como algo neutro, casi práctico. Como si aceptarlo me hiciera fuerte. En realidad, me estaba volviendo pequeña. Cada día un poco menos niña, un poco más adulta a la fuerza. Lo que no sabía era que callar también estaba teniendo un precio, y que alguien iba a tener que pagarlo. Parte 3. El miedo llegó el día que entendí que ya no solo estaba perdiendo a mi papá, sino también la versión de mí que lo seguía esperando. Hubo una noche específica que no puedo borrar. No pasó nada espectacular. No hubo gritos ni golpes. Solo lo vi sentado en la cocina, con la mirada perdida, hablando solo, como si yo no estuviera ahí. Dije su nombre y no reaccionó. Lo repetí más fuerte. Nada. Sentí algo parecido al pánico, pero sin ruido. Un miedo quieto. Me acerqué despacio, como si pudiera asustarlo y terminar de romperlo. Ahí entendí que el silencio ya no era solo una costumbre, era una frontera. Yo estaba de un lado, creciendo a la fuerza, y él del otro. Cada vez más lejos. Me odié por pensar que quería irme, por desear una vida donde no tuviera que cargar con ese peso. Me dije que era mala hija, que exageraba, que debía aguantar. Siempre había una excusa nueva para no aceptar la verdad. Esa noche lloré en silencio, no por él, sino por mí. Por la niña que seguía esperando algo que ya no iba a llegar. Lo que no sabía todavía era que aceptar esa pérdida iba a doler más que seguir negándola. Parte 4. El duelo empezó el día que entendí que mi papá no iba a irse, pero tampoco iba a volver. No hubo despedida ni momento claro. Nadie dijo esto se acabó. Simplemente ocurrió. Un día dejé de esperarlo. No conscientemente, no como una decisión valiente, sino como un cansancio profundo. Me di cuenta de que ya no lo buscaba con la mirada cuando entraba a la casa. Ya no me dolía tanto que no preguntara por mí. Eso fue lo que más miedo me dio, que la ausencia se volviera costumbre. Lloré tarde, como si el cuerpo hubiera guardado todo para no colapsar antes. Lloré por la infancia que no supe reclamar, por las palabras que no dije, por el silencio que defendí como si fuera normal. Entendí que había estado de luto muchos años sin saberlo. Que había crecido junto a alguien que seguía respirando, pero que ya no estaba disponible para ser mi papá. Hoy puedo decir su nombre sin rabia, pero tampoco con alivio. Lo que quedó fue una tristeza tranquila, pesada, que no se va.
No lo perdí de golpe. Lo fui perdiendo mientras aprendía a no necesitarlo. Y esa versión de mí, la que esperó tanto, ya no volvió. Historias que no te contaron.